чӀагӀдан деза, кхечу чӀагӀо деза аьлла дац кхузахь. Ткъа набахта оццул чӀогӀа хийла хеташ ду шу? Кхерам-м хьан тосу кху бенаш, тосий? ХӀара ву кхунара Тайлун. ХӀинца-м дӀаделий хӀара! ХӀинца-м дӀаделий хӀара! Сан хӀинца а дӀа ца даьлла. ТӀейогӀийта! ХӀинца бакъонна довдий вай? Довд! ХӀинца юха а вай массаьрга дӀагӀайта, боккъал волу Саьрмикан сурхо. Хьан вохуш валий? Панда! Панда! ХьалагӀатта! ХӀун гӀо деш кхузахь? ХӀа, сай! Э, сиха ваийлале! Хьан лаьттара хьаэца йиш хир ерг, хьайн кегийна йолу даьӀахкаш Ӏаьнна долу цӀий ду. Ас хӀинццалц къинхетам бе хьох, Панда. Тоьар ду. ХӀинца хьоьца леташ верг со хир ву. Эргаш! Дела хӀума ца доьлу шуна? Хаза хӀума ма ду хӀара. Шифу! ХӀун дера, Шифу? Кхин мила хир вара со? Ца хууш йина? Кхузахь дуьххьара дӀаволавелла хьуна Угвай шена Ӏамийна йолу кунг-фу Ӏамия. Хьуна лаьий Ӏамия кунг-фу? Лаьа. ДӀаволавой вайшна? Пельменаш яа вайшимма?